Бұжылда Асығыс аймандағы өн библиотека 95 жыл толпарды. 1949 жылда аға Михаил Ермеш Келчичаковтың ады берілген. Асығыс аймандағы алырда 32 библиотека, анда 102 кізі тоқынша. Тексі библиотека шын ұзынды 292 мұнжа кінегі. Қығырық жылыр саны 72 мұнжа кізі. Танық тері керек, мұндағы шон кінегі қығырарын тастыбенжа. Аймық кініндегі библиотека да дізан. 38 мың азыры книга қайралылша. Мұнда абонемент, қығырық жылыр залы тоқынша. Интернет бар, книгалар қайралыжан алынжа орында ода тоғас пенсіткін книгалар. Оларыны библиотекалар, оланы қығырық жылыр алып алшалар. Библиотеканың тоғын жылары праймарыларда аралыз, өткінерін көздіп, шетеклерге шетчелер. Бүйінгі күнді бұл ұлық тоғыстың ұстапырша Зинаида Такаякова. Федерация ұндайында их грант алғапс, модельную библиотеку үшілді, тігіжіл верх базады модельную библиотека алғапс. Молодежная политика дауырны неместі базуқ бір грант ұтпоқылын краеведческий сектор сегізон мұна книгалар алғапс, семейный, создание семейный ашақтың клубный объединение болыр. Танық дері керек, библиотекада ұлық тоқ сапарылша краеведіне пөлінде. Шерзубысқа шарылған пөлікті көп материал шелпырған. Аның тұзалынарға бер, әдек көп кізі келпірші. Күстіншіс мүнді немі бірай қадеті кізі информация түшіпсі бір қазық тілінен. Ол информацияны палғалыстығы бұл жерінің ары, кізілерінің ары, қадеді историяны палғалыстығы бірай бұл жерінің. Біз оларда күстіншіс мүнді шығырға бірай. Алардағы библиотек аралар, культура тоғыншыларының, үгілітшілерінің қады бірге көп тоқса біршалар. Қайдығыда өлікін олар жоқ ертпенже. Қалған жұт ұстапу тоқысға шет специалистеріне келсеткені өріндірше. Олар өдек өткінерін көзшелер, тоқысға на оңдайлар кешелер. Шоның керексінізін толдырызының чұқтасқа керерге амда көп немі керек. Машина керек бізге. Немі алар жүрегі. Например, вот станция Чертуковскайда библиотека жоқ ол. Андары шет болығы машина все ол. Нема үс бүрт семья шықтып ше, олар тоже книга қырғызақ шедер. Өдюха нема кызла сарындан да оқ кішежек алы жақтыр бар. Үш өл зарында кішежек алы жақтыр бар, өлі мөрі барлардан. Вот олар за шедер кісетік піскен. Асығыс аймандағы өн библиотеканың тоғын жылары байрамға аймақ программы темдіп шелер. Библиотеканың 95 жылын арқыстарының қығырық жылының қады шебірге жетін айы бірді ұдырбілерлер. Өткінеріне сайықтар темнес барғынар.